Сахалина 4 сүрдүк ааспыта. Эрэллээтим. Наһаа ыраастык кыайым аабата. Тиэгэрдин товарыстыы улахпыт. Кинини бигэ дьартынан хинэн бөххө үөрэммитим. Күрэхтии кэннэ бир обычно көрсүтэхпит. Так, хәси күшкэ дьартынан диэбитэ. Ол эрдэ манна хотторботоҕум. Хәси миэхэ мотивация наоборот үчүгэй диэн хайыы был. Игорь Сапрыневтин киче бартан. Дьарык обычно это. Постоянно дьартына дьон. Одунга, Егуга дьан больнайдыбын. Егор Пономаревтын дьартынабын. Ани киси улайан хэрибэтам. Тон бастыга кубикал итирдэхпин наада мин эрэнэрдим. Кубик миэхэ түһэ эрдим. Эрдэ уолаттар барсыларын көрдөхпө постоянно кыһылга түһэрдэ. Мин кыһылтан киирбитим. Хайаан да миэхэ түһүөхтээх диэн эрэнэн киирбитим. Иккиспин кайан барам, иккиспин охторон бараммын уже хайаан да кайыахтаахпын диэн хайаатаан. Хат иштиги кэннэ тааттылар үчүгдүк көмөлөспүттэрэ. Спонсорум күүскэ көмөлөспүтэ. Ийэм өттүбүнэн аймахтарым эбээм, эбээм бииргэ төрөөбүттэрэ, бары кыттыһаннар эмэ бэйэлэрэ эмэ бэйэхтэрин туттарбыттара. Тааттаҕа улуус чемпионата буолбута. Онно таххыбытыгар Федерация президенэ Арахалеев Прокопий Дмитриевич күүскэ эҕэрдэлээбитэ. Игнаты, миигин уонна уопсайынан бу 18 сыллааҕы сыл түмүгүнэн Таатта Таатта Федерацията үчүгэй көрдөрүүлээҕин иһин Таатта хапсаайдьыттарын барыларын эҕэрдэлээбитэ. Үчүгэй хапсаай бырааһынньыга буолан ааспыта хаһан да буолбатах. Биир дойдулаахтарым өйөөбүттэрэ, көмөлөспүттэрэ. Игорь Сафарнеевтан, Николай Николаевтан ыйааһын үрдүк, муус төттүтүнэн күүстээх буола ыйааһын улахан киһи. Николай Николаевыттан 18 сыл түмүгүнэн сылбастан хапсаайдьыта. Ини мээнэ киһи сатаан сылбастан хапсаайдьыта буолбат. Онно кини тустуута туох атакующай араас буола баарсан биэрдилэр. Николай Николаевкаттан функционалкабын эбэ хатаатым атта. Функционалка бар эрэнэбин. Бэртэн элбэх киисэбин бэртэн эрээрэттэн. Көбөр көддөрүө буолла. Туохтайан эрдэттэн хаамаппын. Саха арена бу хапсаҕай хайдан эрэр тугун көрдөрөр. Атын омуктары мен тирэһигиллэр, ыйыталаһаллар аҕай. Ытык атын дойдуттан көрөллөр эбит. Дубина арена олох күүскэ көрөллөр эбит. Уна Саха аренатын айаныттан. Тати финалнай киһигэ туох дии. Үс кыйыгылый. Холура биир кыйы олор ужаатын буолар холура. Биир кыйы олор игага хотобута улам этэ холура. Тофайдер маҕын Таайныгар Кутупов Дмитрийга улахан махтал. Саха арена төрдүс күрэхтэһиитин кэннэ улаханнык үчүгдүк чугастык билистибит. Дмитрийдиин онтон бииргэ дьарыктанабыт. Онно спортбазаҕа кэлэн дьарыктанааччыбыт. Карасюттер бэйэтэ эмиэ. Мин кинини биирдэ билиммэннэхпинэ кэлэн мин дьарыктана сатыыбын. Саха арена бэһис күрэхтэһиитигэр миэхэ ыалдьар дьоҥҥо чугас дьон баар, төрөппүттэр баар, спонсор баар, биир дойдулаахтар баар. Миэхэ өйөбүл буоларга диэн махтал. Онон күрэхтэһиигэ Саха арена бэһис күрэхтэһиитигэр эмиэ дьэ кэлэн ыалдьаргытын кэтэһэбин.